নমস্কাৰ বন্ধুসকল আসাম সিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিং গভ জব প্ৰিপাৰেশ্যন চেনেললৈ আপোনালোক সকলোকে স্বাগতম জনাইছোঁ আজি আমি ডিছকাছ কৰিম 2018 চনত পাব্লিক ৱৰ্ক ডিপাৰ্টমেণ্ট অসমে APSC3f আণ্ডাৰত যিখন PWD সিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিঙৰ কুৱেশ্যন পেপাৰ জুনিয়ৰ ইঞ্জিনিয়াৰত সুধিছিল সেইখনৰ ডিছকাশ্যন কৰিম যেটো 2018 চনত হৈছিল তাৰ কমপ্লিট 100টা কুৱেশ্যনৰ টেকনিক্যাল পাৰ্টৰ যেটো 100টা কুৱেশ্যন আছিল তাৰ কমপ্লিট সলিউশন আজি এই ভিডিঅ'টোত ডিসকাস কৰিম আপোনালোকে যদি এই ভিডিঅ'টো প্ৰথমবাৰ আহিছে দেন প্লিজ সাবস্ক্ৰাইব কৰিব লাইক কৰিব আৰু ফ্ৰেণ্ডছৰ মাজত শ্বেয়াৰ কৰিব কাৰণ মই এই ভিডিঅ'টোত যিমানখিনি টেকনিক্যাল পেপাৰছ আছে সিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিং ৰিলেটেড 2010 চনৰ পৰা 2020 চনলৈকে সেই গোটেইখিনি কুৱেশ্যন পেপাৰছ ডিসকাশন কৰিম গতিকে আপুনি এই চেনেলটো ফলো কৰক লাইক কৰক সাবস্ক্ৰাইব কৰক ফ্ৰেণ্ডছৰ মাজত শ্বেয়াৰ কৰক যদি আপোনালোকৰ যিমান বেছি শ্বেয়াৰ কৰে সিমান বেছি মোৰ কুৱেশ্যন পেপাৰ যিমানখিনি মোৰ ওচৰত আছে গোটেইখিনি ডিসকাস কৰিম সো আপোনালোকে মোক সাপোৰ্ট কৰি থাকক সো আজি ডিসকাস কৰিব লৈছো APSC3f ৰ আন্ডাৰ যেটো পাব্লিক ৱৰ্কছ ডিপাৰ্টমেণ্টৰে জুনিয়ৰ ইঞ্জিনিয়াৰ এক্সাম পাতিছিল 2018 তাৰ কুৱেশ্যন পেপাৰখন আমি ডিসকাস কৰিম ওকে এই কুৱেশ্যন পেপাৰ টোটাল 100টা কুৱেশ্যন আছিল সিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিং ৰিলেটেড আমি ওয়ান বাই ওয়ান প্ৰত্যেকটো কুৱেশ্যনৰে সলভ কৰিব ট্ৰাই কৰিম সো আমাক প্ৰথম কুৱেশ্যনটো আমাক সুধি আছে কি if the whole circle bearing of a line is 326 180 degree then it is reduced to তেতিয়া আমাৰ কি হ'ব 326 ডিগ্ৰীৰ এটা হোল সাৰ্কেল বেয়াৰিং লাইন আছে সো আমি ডাইৰেক্টলি ড্ৰ কৰিব পাৰো কেনেকৈ মনত ৰাখিব ডাইৰেকশন will from news ওকে আমি যদি ক্লকৱাইজ ডাইৰেকশনত যাও it will from NESW ওকে সো এই নিউজ তোৰ পৰা আমি কি কৰিম হোল সাৰ্কেল বেয়াৰিং মানে কি হোল সাৰ্কেল বেয়াৰিং সদায় নৰ্থৰ পৰা আমি মেজাৰ কৰিম নৰ্থৰ পৰা আমি মেজাৰ কৰি গলো আমাক দিছে 326 ওকে 326 ডেফিনেটলি এটো সেকেন্ড কোয়াড্ৰেন্টত পৰিছে এই কোয়াড্ৰেন্টত পৰিছে 326 ওকে সো আমাৰ অপচনত নৰ্থ আৰু ওয়েষ্টৰ ভিতৰতে আমাৰ অপচনটো হ'ব ওকে সো আমি ইমান ক্যালকুলেশন কৰিব দৰকাৰি নাই নৰ্থ আৰু ওয়েষ্ট যত থাকিব কাৰণ আমি ফোর্থ যদি সেকেন্ড কোয়াড্ৰেন্টত কিবা এটা হোল সাৰ্কেল বেয়াৰিংৰ বেয়াৰিং পৰি যায় তেতিয়া আমি নৰ্থৰ পৰা লম আৰু যদি ইয়াত পৰি যায় সাপোজ ইয়াত কিবা পৰি গল আপোনাৰ টোটাল এংগল তেতিয়া সাউথ ওয়েষ্ট হ'ব ইয়াত পৰিলে সাউথ ইষ্ট হ'ব সো আমাৰ ভেৰি সিম্পল আমাৰ ইয়াত পৰিছে সো নৰ্থ ওয়েষ্ট হ'ব সো নৰ্থ ওয়েষ্ট কৰবাত আছে নেকি চাওঁচোন ইয়াত এছ আছে নাই ইয়াত এছ আছে নাই ইয়াত নৰ্থ আছে বাট এটো ওয়েষ্ট নৰ্থৰ ইষ্টৰ কোয়াড্ৰেন্ট ফাৰ্স্ট কোয়াড্ৰেন্টটো পৰা নাছিল আমাৰ বাট ইয়াত কি আছে নৰ্থ আৰু আছে ওয়েষ্টটো আছে সো আমি ডি সো আমি ইমান ক্যালকুলেশন কৰিব দৰকাৰি নাই কোৱেশ্চন নম্বৰ ডি ইজ কাৰেক্ট আনসাৰ ওকে নেক্সট আমাক সুধিছে কি আনডিস্টার্বড সয়েল স্যাম্পল কিহৰ কাৰণে লাগে আপুনি যদি পাৰ্টিকেল সাইজ ডিস্ট্ৰিবিউশন কৰো তো আমি কি কৰো ল্যাবত গৈ ল্যাবৰেটৰি টেষ্ট কৰো ল্যাবৰেটৰি টেষ্টত আমি চিপস কৰো 90 মাইক্ৰন চিপ লওঁ তাৰ পিছত কিমানখিনি ওয়েট গেইন কৰিছে সেইখিনি আমি পাৰ্টিকেল সাইজ ডিস্ট্ৰিবিউশনত সাইজ ক্লাসিফিকেশনত আমি জেনাৰেলি হেবিলাক চাওঁ সয়েলটো কয় soil যিটো category whether it is CU soil whether it is MH soil whether it is coarse grain soil it is fine grain soil এইবিলাক চাবলৈ আমাক disturb sample হলে হ'ব ওকে বিকজ soilৰ structureটোৰ ওপৰত ইমান ইম্পৰ্টেন্স নাই particle size classificationত ওকে soilৰ structure particle size classificationত ইমান এটা বেছি পাৰ্টিসিপেট নকৰে তেনেকৈ কনসিস্টেন্সি লিমিট টেক্সট আপুনি যদি মনত ৰাখে আমি কিছুমান এপাৰেটাস ইউজ কৰিছিলো যত 25 ব্লোজ দিছিলো 25 যেতিয়া ব্লোজ সয়েলটোক দিয়া যায় obviously তাৰ এই সয়েলটোক আমি ডিস্টার্ব সয়েল বুলি কম আনডিস্টার্ব সয়েলটো হ'ব নোৱাৰে কাৰণ ওপৰৰ পৰা আমি কম্পেক্ট লোড দি আছো লাইক দেন স্পেসিফিক গ্ৰেভিটি টেষ্টটো আমি ডিস্টার্ব সয়েল ইউজ কৰো ওকে বাট কনসলিডেশন টেষ্ট কি হয় কনসলিডেশন টেষ্টত আমি কি কৰো আনডিস্টার্ব সয়েল লওঁ ওকে আনডিস্টার্ব সয়েল আমি কনসলিডেশন টেষ্ট লওঁ কনসলিডেশন মানে কি হৈছে ইট ইজ এ প্ৰপাৰ্টি যেতিয়া আমি পোৰ ওয়াটাৰ প্ৰেসাৰ খিনি আমি সয়েলৰ পৰা উলিয়াব বিচাৰো তেতিয়া যেটো প্ৰপাৰ্টি আমাক কোৱা হয় সেই প্ৰপাৰ্টি হৈছে কনসলিডেশন ওকে যেতিয়া ওয়াটাৰ পাৰ্টিকল বিলাক সয়েলৰ পৰা এক্সপাল্ড হৈ যায় ওকে সো মনত ৰাখিব কনসলিডেশন কি হয় কেতিয়াবা সুধি দিয়ে কনসলিডেশন আৰু কম্পেকচনৰ ডিফাৰেন্স কি কনসলিডেশন আৰু কম্পেকচনৰ ডিফাৰেন্সটো হৈছে কনসলিডেশনত আমাৰ ওয়াটাৰ পাৰ্টিকল বিলাক এক্সপাল্ড হৈ যায় বাট কম্পেকচনত আমি কি কৰো এয়াৰ পাৰ্টিকলছ বিলাক এক্সপাল্ড কৰো ওকে সো মনত ৰাখিব নেক্সট আমাক সুধিছে যে কাৰেকচন অফ ফ্লপ ফ্লপ কাৰেকচন যেতিয়া আহিব আমি এটা ফৰ্মুলা ইউজ কৰো হতে L1 - cos θ ওকে মনত ৰাখিব অপচন নম্বৰ সি নেক্সট আমাক সুধিছে a good quality of cement should have higher percentage
মনত ৰাখিব ট্ৰাইকেলছিয়াম সিলিকেটৰ পাৰ্চেন্টেজটো সবতকৈ বেছি থাকে ই কি কৰে ই বাইন্ডিং প্ৰপাৰ্টি দিয়ে সিমেন্টৰ কেতিয়াবা সুধি দিয়ে which of the following quantities gives the binding property of cement to tricalcium tricalcium কি হয় ই 28 daysৰ পিছত আমাক স্ট্ৰেংথ দিয়ে ওকে ই বহুত স্লোলি কাম কৰে ডাইকেলছিয়াম সিলিকেট তো আপুনি প্ৰথমতে ই বহুত সৰু হৈ থাকে তেনেকৈ আপুনি ইমাজিন কৰিব পাৰে প্ৰথমে ইয়াৰ একো কাম নাথাকে বাট লাহে লাহে যেতিয়া কংক্ৰিটৰ এজ বাঢ়ি যায় তে ডাইকেলছিয়াম সিলিকেটে ৰিয়েক্ট কৰিব আৰম্ভ কৰি দিয়ে ডাইকেলছিয়াম সিলিকেটে যেতিয়া ৰিয়েক্ট কৰি গৈ থাকে তো এটা সময়ত ই যেটো ফাইনেল স্ট্ৰেংথ যেটো সিমেন্টৰ ফাইনেল স্ট্ৰেংথ বহু দিনৰ মূৰত সেইটো ডাইকেলছিয়াম সিলিকেট দিয়ে ফ্ৰী লাইমে কি কৰে ফ্ৰী লাইমে আমাক বাইন্ডিং প্ৰপাৰ্টি দিয়ে ওকে সিলিকাৰ যোগেদি আমি ডাইকেলছিয়াম সিলিকেট ট্ৰাইকেলছিয়াম সিলিকেট এইবিলাক ফৰ্ম হয় ওকে বাট এইটো সিলিকাটো ডাইৰেক্টলি আমি ইম্পৰ্টেন্ট কম্পোনেন্ট বুলি ক'ব নোৱাৰো ওকে সো আমাৰ এই কোৱেশ্চনটোৰ ৰেসপেক্টত কাৰেক্ট আনসাৰটো কি হ'ব হায়াৰ পাৰ্চেন্টেজ আমাৰ ট্ৰাইকেলছিয়াম সিলিকেট থাকে ওকে ই সিমেন্টৰ আৰ্লি স্ট্ৰেংথ হৈ দিয়ে মনত ৰাখিব The detention period for plant sedimentation tank. মনে ৰাখিব plant sedimentation tanks যদি হোদে তাৰ detention period to 4 to 8 hours okay 4 to 8 hours মনে ৰাখিব আৰু যদি আমাক হোদে কি sedimentation with coagulation ৰ detention period কিমান হ'ব 2 to 4 hours মনে ৰাখিব okay তাৰ পিছত আমাক কৈছে oil in Indian railway the standard length of a rail for board gauge tekor standard rate 12.80 মনে ৰাখিব আমাৰ তিনি টাইপৰ গছ থাকে বৰ্ড গছ মিটাৰ গছ নেৰো গছ সো প্ৰত্যেকৰে যেটো ট্ৰেক লেন্থ হেতু আপোনালোকে মনত ৰাখিব ট্ৰাই কৰিব ওকে নেক্সট আমাক দিছে পাৰ কেপিটা ডিমান্ডটো আমি সদায় with respect to the person আমি লও per person per day okay per person per day so this is the correct answer per person per day the traffic conflict কেতিয়া occur কৰা হয় এগো দিছে মার্জিং এন্ড কোর্সিং yes merging or crossing আমি traffic conflict হবই diverging তো হব crossing তো হব crossing মানে এটা সাপোজ এটা crossing তো ইয়াত traffic conflict হব সাপোজ ইয়াৰ পৰা গাড়ী গৈ আছে এটো ডাইৰেকশনত এফালৰ পৰা যদি গাড়ী গৈ থাকে এটো ডাইৰেকশন obviously there is a possibility of accident right and that accident is nothing but a traffic conflicts okay সেই কথাটো আমাৰ ক্ৰসিং সেকশনত হবই ডাইভাৰ্জিং সেকশন এটা হ'ব যেতে এটাৰ পৰা আমি দুটালে গুছি গৈছো এটো এটা আছিল তাৰ পৰা আমি দুটা ৰোডলে আমি ডাইভাৰ্ট কৰি গৈছো লাইক এ টি ওকে এফালে গৈছে সো তেতিয়াও কি হ'ব ডাইভাৰ্জিং হৈ যাব মার্জিং যদি কেবাটা ৰোড আহি পেলাই একেটা ৰাস্তাত লক হৈছে সাপোজ এই তিনটা ৰোড আহিছে আৰু এই ৰাস্তাটো লক হৈ এনেকৈ গৈ আছে ওকে সো এই যে মার্জিং হৈছে এই পইণ্টটোত obviously accident হোৱাৰ চান্সটো বাঢ়ি যাব সো আমি crossing merging diverging সবতে traffic conflict occur হোৱা বুলি ক'ব পাৰো ওকে নেক্সট আমাক দিছে for ensuring the quality concrete ৰ কাৰণে আমি কেনেকুৱা ধৰণৰ কংক্ৰিট ইউজ কৰিব খুজো single size মানে অকল একে টাইপৰ এগ্ৰিগেট আছে সাপোজ এটো 10 mm ৰ ডায়ামিটাৰ হয় 10 mm ৰ ডায়ামিটাৰে আছে ম্যাক্সিমাম আৰু বাকি বিলাক বহুত কম আছে তো তেনেকুৱা হলেতো আমি কেতিয়াও কোৱালিটি কংক্ৰিট নাপাও দুটা সাইজৰ অকল এগ্ৰিগেট থাকিলে আমি নাপাও গ্ৰেডেড মানে সব সাইজৰ সাপোজ 10 mm ৰ যিমান আছে 10 mm ৰ যদি 10% আছে 20 mm ৰ 20% আছে 30 mm ৰ 10% আছে সো ইউনিফৰ্মলি ডিস্ট্ৰিবিউট হৈ আছে একচুয়ালি সো হেতুক আমি ওয়েল গ্ৰেডেড বুলি কওঁ আৰু হেতুই হৈছে গ্ৰেডেড এগ্ৰিগেট সো গ্ৰেডেড এগ্ৰিগেট উইল provide the ensuring quality of concrete সদায় ৰিমেম্বাৰ কৰিব আৰু ক্লোজ এগ্ৰিগেট হৈছে যিবিলাক আমাৰ ডাঙৰ suppose gravel বেছি আছে এগ্ৰিগেটত সো আমাৰ sand particle বা সৰু সাইজৰ gravel নাই ডাঙৰ gravel আছে only তেতিয়া আমি ক্লোজ এগ্ৰিগেট বুলি কম তেতিয়া কি হ'ব কংক্ৰিটৰ যিবিলাক স্মল গেপ সিমেন্টৰ মাজৰ যিখিনি স্মল গেপ তাকটো ক্লোজ এগ্ৰিগেট সোমাব নোৱাৰে সো আমাৰ obviously কংক্ৰিটৰ কোৱালিটিটো কি হ'ব কংক্ৰিটৰ কোৱালিটিটো আমাৰ ড্যামেজ হৈ যাব বহুতখিনি এয়াৰ ভয়েডছ থাকিব বহুতখিনি পোৰ্স থাকিব ৰাইট সো এই কোৱেশ্চনটোৰ ৰেসপেক্টত আমাৰ কাৰেক্ট আনসাৰ হ'ব গ্ৰেডেড এগ্ৰিগেট ওকে নেক্সট আমাক দি আছে কি দা plastic index is the numerical difference মনে ৰাখিব plastic index is liquid limit minus plastic limit আপোনালোকে হয়তো আৰ্টিভাক লিমিট পঢ়ি আহিছে আৰ্টিভাক লিমিটত কি হয় এনেকুৱা এটা লাইন পাই আছে এই লাইনটো হ'ব আমাৰ সলিড স্টেট
then amar ahibo semi solid state, then liquid state, then plastic state. Okay, আৰু যেতিয়া আমি লিকুইড আৰু প্লাষ্টিক লিমিটৰ ডিফাৰেন্সটো লৈ যাম তেতিয়া আমি এটো আমি প্লাষ্টিক লিমিট বুলি পাম ওকে এটো মনত ৰাখিব and next আমাৰ important MCQ হৈছে pH of fresh phase or pH টো কিমান পাই হতি থাকে আৰু এই pH টো সদায় ৰিমেম্বাৰ কৰিব হাততকে ডাঙৰ হ'ব fresh phase সদায় আমাৰ কি হয় বেসিক নেচাৰৰ হয় এই কথাটো মনত ৰাখিব ওকে বেসিক নেচাৰৰ হয় সদায় fresh phase ওকে এসিড হলে কি হয় এসিডৰ হলে pH ৰ ভ্যালুটো হাততকে কম হয় আৰু বেসিক হলে কি হয় pH ৰ ভ্যালুটো হাততকে বেছি হয় আৰু বেসিকৰ ক্ষেত্ৰত সুৱেজ বিলাক যিবিলাক আমাৰ হয় হিবিলাক আমাৰ বেসিক টাইপৰ হৈ যায় ওকে খাৰ যেটো হমিয়াত কয় তেনুকা হৈ যায় সো আপুনি সদায় মনত ৰাখিব কি ফেজ সুৱেজ যদি আমাক সুধি দিয়ে 7 over 14 কেতিয়াবা সুধি দিয়ে কি ড্ৰিংকিং ওয়াটাৰ pH টো কিমান হ'ব পাৰে তো তেতিয়া আপুনি লাগে মনত ৰাখিব 6.5 ৰ পৰা 8.5 pH থাকিব পাৰে সো এইবিলাক কোৱেশ্চন completely remember upon depend কৰে so try to remember this okay next আমাক দিছে void ratio আৰু porosity relation so আপোনালোকে জানে n = e 1 + e okay এটো একেবাৰে সিম্পল বেসিক ফৰ্মুলা আৰু যদি আপোনাক সুধে e এৰ ভ্যালু কিমান হয় এৰ ভ্যালু আমি এনেকৈ লিখি দিব পাৰো n 1 - n okay যদি আপুনি এই এক্সপ্ৰেশনটো পাই আপুনি e = n 1 - n লিখিব পাৰে so okay এটা এক্সপ্ৰেশন আপোনালোকে মনত ৰাখিলে হ'ল so we'll get the correct answer b next আমাক সুধি আছে কি লস এঞ্জেল এব্ৰেশন টেষ্ট লস এব্ৰেশন টেষ্টটো আমি কিহৰ কাৰণে ইউজ কৰো এটো টাফনেছৰ কাৰণে ইউজ কৰো ইয়াত কিছুমান সৰু সৰু স্মল বলস কিছুমান থাকে সেই বলস বিলাকে আমি ৰোটেট কৰো লস এঞ্জেল মেচিনটোত ভৰাই সো হেতু আমি টাফনেছ অফ দা এগ্ৰিগেট ডিটাৰমাইন কৰিবলৈ আমি ইউজ কৰো ওকে এটো পাই সুধি থাকে দেন আমাক সুধি আছে কি দা আল্টিমেট বিয়াৰিং ক্যাপাসিটি অফ দা সয়েল আল্টিমেট বিয়াৰিং ক্যাপাসিটি হ'ব লোড এট হুইচ সয়েল ফেলস কেতিয়াবা সুধি দিব যে what is net bearing capacity of the soil net bearing capacity of the soil কি হ'ব ultimate bearing capacity of the soil যদি আমি factor of safety ডিভাইড কৰি দিও তেতিয়া আমি net bearing capacity of the soil okay so try to remember this okay next আমাক সুধিছে the back side of on a benchmark of RL is 300 is so আমাৰ height of instrument প্ৰথমে উলিয়াব লাগিব right height of instrument কি হ'ব 300 ৰ লগত আমি প্লাস কৰি দিম 1.545 because it is a benchmark so আমি height of instrument পাই গলো এতিয়া foresight reading আছে 1.27 যদি height of instrument ৰ পৰা foresight reading টো মাইনাস কৰি দিও that is 301.545 minus 1.275 we will get 300.270 which is the correct answer okay try to remember try to solve this question we just simply plus the backside reading then we'll get the height of instrument then we'll minus the foresight reading okay so that is very simple next আমাক সুধিছে কি longest chain line passing through the center of the area longest chain line যদি উদে তেতিয়া আমাৰ হ'ব baseline কেতিয়াবা সুধিব যে কোনটো লাইনে আমাক চেক কৰিবলৈ ইউজ কৰে বা চেকিং লাইন হয় তেতিয়া চেক লাইন আৰু কিছুমান আমি বেসলাইনৰ পৰা আমি কিছুমান লাইন ড্ৰ কৰো সেই লাইন বিলাক আমি ট্ৰাই লাইন বুলি কম ওকে you have to remember this so আমাক next question সুধিছে in a leveling observation if d is the horizontal distance between 2 points in kilometer the combined correction of refraction and arc curvature মনত ৰাখিব refraction যদি অকল হতে তেতিয়া 0.0785 যদি only arc curvature হতে 0.0112 আৰু যদি কম্বাইন হতে এই দুইটা যদি প্লাস কৰো এটা পজিটিভ মনে ৰাখিব এটা পজিটিভ হয় এটা নেগেটিভ হয় আৰু দুইটা প্লাস কৰিলে আমি পাই যাম 0.067 d square meter কেতিয়াবা সুধি থাকে sec correction to negative নে positive sec correction is always negative remember this next আমাক সুধি আছে কি to survey a small plot of land 50 meter into 100 meter in a plan table the method is said যদি আমাক এটা সৰু গ্ৰাউন্ড আছে suppose এখন সৰু পথাৰ আছে তাত আমি সাৰ্ভে কৰিব লাগে suppose 50 meter into 100 meter তো আমি কোনটো মেথড যাম আমি সবতকে সিম্পল মেথডটো যাম যত আমি সাইমultaneously প্লটিং আৰু মেজারমেন্ট কৰিব পাৰো বিকজ এটো সৰু এৰিয়া আমাৰ কোনো দিগদাৰ নাই সো আমি এই মেথডটো কি হয় ৰেডিয়েশন যত আমি ৰেডিয়েশন ওকে not resection radiation okay মনত ৰাখিব radiation but resection intersection এইবিলাক intersection যদি inaccessible point কিছুমান আহি যায় তেতিয়া আমি intersectionত যাম okay সো মনত ৰাখিব এইবিলাক পাই সুধি থাকে প্লেন টেবুলৰ ওপৰত questions then next আমাক সুধি আছে কি the property of a soil
which permits through passes through its interconnected void. Again, a simple question. It was the question hudiboi nalage actually. Interconnected voids karone jitu soilor majot panir jitu flow etu ami ki boli kom ami ketio moisture content boli nokoru. Porosity formula to apnaloke janen, volume of voids with respect to total volume. Capillary formula to janen 4t cos theta rho g cos theta, right? Then permeability to is a property of the soil which flow with respect to interconnected voids. Hey process to ami permeability boli kom. Ami ta question number 20 le goi asu. Okay, question 20 ta amak ki hudi ase? Cohesionless soils are formed. Cohesionless soil kihor karone amar foil hoy? Consists blowing of wine in a same direction or wine khini jodi flow kori thake to hetu ami ki cohesionless soil from nohobo neki? নিজে আপোনালোকে ভাবি চাওক, সাপোজ বতাহ দি আছে সাগৰৰ পাৰৰ কিছুমান বালি আছে সাগৰৰ পাৰত আৰু বতাহ দিয়াৰ কাৰণে সেই বালিখিনি আমাৰ ট্ৰান্সপৰ্ট হৈ গ'ল, ট্ৰান্সপৰ্ট হৈ বেলেগ এটা জেগাত গুচি গ'ল। সেই বালিখিনি কি হয়? কোহেশনলেছ সয়েল হয়। সো যদি তাত বহুত কোহেশন থাকে বা সাপোজ বুকা মাটি আছে, বুকা মাটিটো ইমান সহজে ওয়াইণ্ডে উৰুৱাই লৈ যাব পাৰিব জানো? নোৱাৰে। ওকে, সো ডিপজিশন ট্ৰান্সপৰ্টেশন এইবিলাক যদি হয় তেতিয়া কিন্তু আমি কোহেশনলেছ সয়েলটো নাপাম। ওকে, বাট এতিয়া আমাক সুধি আছে কিহৰ কোহেশনলেছ সয়েলছ বিলাক মোস্টলি কি কাৰণে ফৰ্ম হয়? যদি আমি ৰকটো ভাঙো, ৰকটো যদি আমি ভাঙিব ট্ৰাই কৰো তেতিয়া কি হ'ব? ফিজিক্যাল ডিসইন্টিগ্ৰেশন হয় আৰু সেই প্ৰসেছটোক আমি কোহেশনলেছ সয়েল বুলি কম। ওকে, ৰাইট, ফিজিক্যাল ডিসইন্টিগ্ৰেশন। নাও কোৱেশ্চন নম্বৰ 21 ত আমাক সুধি আছে কি? 21 ত আমাক সুধিছে 21 ত আমাক সিম্পল কোৱেশ্চন আছে, এ কোহেসিভ সয়েল অন ড্রাই সয়েল এটা যেটা ড্রাই কৰা হয় obviously it will sink যদি কোহেসিভ সয়েল হয়, সিম্পল কথা। আমাক সুধি আছে দা ডেপথ অফ বালাষ্ট লাইন। বালাষ্ট লাইনৰ ডেপথ ইউজুয়ালি 20 সেন্টিমিটাৰ হয়। as per answer কি? the correct answer is given as 20 by 25 centimeter. okay, 20 by 25 centimeter মনত ৰাখিব। তাৰ পিছত এটা কোৱেশ্চন আমাক সুধি আছে সিম্পল কোৱেশ্চন, the year where trains and other loads are received sorted out trains from and dispatched outwards are known as। সেই যেটো ইয়াৰ্ড হয় হেতুক আমি লোকোমোটিভ ইয়াৰ্ড বুলি কওঁ, মনত ৰাখিব। নেক্সট আমাক সুধি আছে a degree of a road curve defined as an assuming the standard of an arc as 20 meter, the radius of one degree curve radius হৈছে 1719 meters, মনত ৰাখিব। the normal length width which required for national and state highway in plain build up area কাৰণে normal length width আমাক লাগে 45 meter। okay, 45 meter আমাক লাগে। next আমাক সুধি আছে the number of vehicles occupying a unit length of land road at any given time। এটা any given time আমি কিমান road, যদি with respect to time যেতিয়া আমাক সুধিব তেতিয়া আমি হ'ব traffic density, with respect to যদি traffic length হত সুধে তেতিয়া আমি traffic capacity answer দিম। so traffic density সুধি আছে, আমি density with respect to time measure কৰা হয়, capacity with respect to length measure কৰা হয়। you have to remember this। and next question আমাক সুধিছে the densification of the soil। densification আমি কেনেকৈ কৰো? soil consolidationৰ দ্বাৰা soil dense কৰা নহয়, compressionৰ দ্বাৰা নহয়, আমি কি কৰো? compaction দিও, numbers of blows দিও, তেতিয়া কি হয়? soil টো dense হৈ যায়, particle বিলাক close হ'ব বিচাৰে। okay, the test carried out to know the resistance of flow of an bituminous materialৰ যেটো resistance of flow হেতু জানিবলৈ আমি viscosity test কৰো। okay, softening point to আমি basically flash and fire pointer কাৰণে use কৰো, penetration আমি use নকৰো, ductility use নকৰো। so আমাৰ correct answer আছে viscosity, মনত ৰাখিব try কৰিব। the water content of soil which is defined as water content মানে কি? weight of water with respect to weight of solid, weight of water with respect to weight of solids of a given mass of soil, মনত ৰাখিব। next আমাক সুধি আছে এটা memory based question, যে WBM যেটো water bound macadam root হয় তাত আমি ruling purpose ৰ কাৰণে কিমান weight লগাম? so মনত ৰাখিব 6 to 10 tons। okay, bulking of sand, sandৰ যেটো bulking হয় হেতু কি কাৰণে ইউজ হয়? surface moisture কাৰণে। okay, if dissolved oxygen concentration falls down zero in any natural limits it indicates dissolved oxygen যেতিয়া zero হৈ যায় it indicates zone of active decompositions। okay, next আমাক সুধি আছে when the area is surveyed large having unrelated ground and higher accuracy is noticed। see, compass survey যেতিয়া আমি কৰিব যাও এটো tedious হয় আৰু এটো time লাগে
আৰু আনডুলেশ্যন গ্ৰাউণ্ডত কৰিবলৈ অলপ টান হয় ওকে বাট ইয়াৰ পৰা যেটো মেজাৰমেন্ট হয় এটো একুৰেট আহে সো ইয়াৰ অপশনটো কম্পাস সাৰ্ভে হ'ব নহয় বাট চেইন সাৰ্ভে যদি আমি কৰো তো আমি ইমান একুৰেট নহয় বাট উই ক্যান প্ৰসিড যদি একো অপশন আমাৰ হাতত নাথাকে থিওডলাইটতো এংগল মেজাৰমেন্ট আহি যায় বহুত কমপ্লেক্সিটি আহি যায় প্লেন টেবুলতো আমি ড্ৰ কৰিব লাগিব বহুত টাইম লাগিব সো এইটা অপশনটো কেতিয়াও নহয় কম্পাসও নহয় সো কাৰেক্ট আনসাৰ ইজ চেইন ওকে নেক্সট আমাক দিছে ruling value the value of ruling gradient in plane of ruling gradient or value to 1 in 30 মনত ৰাখিব the line suitable for making mortar কাৰণে আমি কোনটো লাইন আমি ইউজ কৰো so fat line ৰ যোগেদি আমি mortar স্থাপন কৰো ওকে you have to remember this আমাক খুদিছে four bearing of line 28 degree 30 degree west to then what will be the back bearing so আমি কি কৰিম প্ৰথমতে 28 degree 30 minutes north west তক আমি কি কৰিম whole circle bearing কাৰণে লৈ যাম whole circle bearing হলে লৈ গলে আমি এটা fixed coordinate পাই যাম right then আমি কি কৰিম তাৰ লগত 180 degree plus কৰিম বা 180 degree minus কৰিম depending upon the situation after 180 degree plus or minus we কি কৰিম যেটো value পাম সেই ভ্যালুটো আমি কি কৰিম আকো আমি back bearing আকো আমি কি কৰিম whole reduced circle bearing লৈ যাম মানে south east north east কোনটো কোঅৰ্ডিনেট লাই কৰি আছে তেতিয়া আমি ফাইনালি আনসাৰটো পাই যাম 28 degree 30 degree east okay south 28 degree 30 degree east so কোনটো courses of all কেতিয়াবা হদি যায় কিমানটা জোন আছে তো আমি কব লাগিব 4টা জোন আছে কেতিয়াবা হদি দিয়ে কোনটো সবতকে courses তো হৈছে আমাৰ জন 1 next another important questions a first class brick immersed in water for 24 hours should not absorb water by কিমান percent water absorb নকৰে তো ইয়াৰ আনসাৰটো হৈছে 20% okay 20% is the correct answer next আমাক কৈছে the ratio of volume of water present in a given mass of soil to the total volume of solid is known as to with respect VW by VB আমাক দি আছে হেতু আমাক degree of saturation দি the strength of a good quality stone or good quality যেটো হেৰি strength হেতু 1000 kg per centimeter হয় মনত ৰাখিব the diameter of course DPC is measured DPC কিমান square meter that আমি measure কৰো the bacteria which may survive with or without facultative okay মনত ৰাখিব facultative aerobic হৈছে যত আপোনালোকে with respect to অকল অক্সিজেন থাকিলেহে আমি সার্ভাইভ কৰিব পাৰো তেতিয়া aerobic bacteria যদি অক্সিজেন নাথাকে কি in absence of oxygen যদি সার্ভাইভ কৰিব পাৰো তেতিয়া anaerobic bacteria বুলি কয় আৰু pathogenic bacteria হৈছে যেটো আমাৰ harmful bacteria যেটো আমাৰ water থাকিবই নালাগে okay with respect to this question our correct answer is option C next one the magnetic bearing of the line is 30 degree and magnetic declination যেতি আমাৰ west declination দিব তো আমি কি কৰিম বেসিক্যালি নেগেটিভ কৰিম 37 degree 30 minutes negative 5 degree 45 or we will get 31 45 degree west okay মনত ৰাখিব next আমাক সুধি আছে এটা simple questions question to আমাক সুধি আছে কি in order to component the authority of sanction in property detail estimate of the cost of the construction or repair work সেই repair work ৰ কাৰণে কোনটো sanction কৰা হয় technical sanction কৰা হয় alarm is chemically কি aluminum sulfate alarm ৰ এটো ফৰ্মুলা হৈছে Al2SO40 ইয়াত সালফেট আছে ৰাইট into 18H2O মনত ৰাখিব কেতিয়াবা কেমিক্যাল ফৰ্মুলা অফ এলাম খুদি দিয়ে 18H2O okay 18H2O next আমাক খুদি আছে কি a document which consists of detailed subscription of all item of work together with their current rate হেতু আমি কি schedule of rate বুলি কম okay which of the following processes takes place trickling filter আমাৰ biological action okay the permissible pH value of public water supply pH value is 6.5 to 8.5 the total energy line slides over a hydraulic gradient line by an amount equal to velocity head মনত ৰাখিব velocity head the crushing strength of first class brick is 105 kg per centimeter square in a long wall and short wall method of estimation the length of long wall is the center to center distance between the half width of the wall on each side okay মনত ৰাখিব the two main gases liberated from an anaerobic sludge digestion tank anaerobic sludge digestion tank কি gas liberate হয় carbon dioxide liberate হয় আৰু আমাৰ মিথেন ৰিকাৰ হয় ammonia liberate নহয় মনত ৰাখিব ammonia liberated নহয় only the carbon dioxide and methane will be liberated okay then আমাক কৈছে the disintegration of tissues of wood হেতু বেসিক্যালি ডাইৰট বুলি কোৱা হয় ডাইৰটত কি হয় ফাঙ্গি বিলাকে অ্যাটাক যদি কৰি দিয়ে আমাৰ উড বিলাকক তেতিয়া আমি কি কৰিম
বা আমাৰ কাঠত যদি ফাংগি এক কৰে তেতিয়া আমাৰ সেই প্ৰপাৰ্টিক আমি ৰড বুলি কয় then the common base for applying paint paintত যেটো base আমি commonly use কৰো হেটো হৈছে white lead okay program evaluation review technique is এটো সুধি আছে event orient কেনেকৈ মনত ৰাখিব ইয়াত ই আছে so event orient the radius of gyration of section of the area A and the moment of inertia is IA to the power 0.5 okay মনত ৰাখিব to make RCC earthquake resistant the design will beam to আমি weak দিব লাগিব column to আমি strong দিব লাগিব okay you have to remember it the quality of soiling of this obtained from soiling or the quality to meter cube but measure কৰা হয় the first stage of the construction is survey at the site survey at the site is the first stage okay first stage is survey at the site okay next আমাক সুধি আছে কি which of the following scaffolding is provided to the side of a busy space so that no obstruction to traffic on the street so here traffic to eco obstruction নাই এটা আমি কি বুলি কম needle বুলি কম okay needle scaffold okay according to IS the actual size যদি হতে 19 into 9 cm বা size with mortar খুদিলে আমি 20 into 10 into 10 হ'ব so you have to remember this এটা কি হৈছে 1 cubic meter of cement concrete 1:2:4 is mixed by volume number of cement bags will approximately আমাৰ এটো যদি আমি সলভ কৰো 6 আহিব এটা আছে টোটাল কিমান হৈছে 4 2 6 6 কে 7 so 1/7 part আমাৰ সিমেন্ট আছে যেটো আমি এটো dry উলিয়াব লাগে number of cement bag উলিয়াব লাগে so আমি will multiply 1.54 as a factor আৰু এক বেগত আমাৰ কিমান মিটাৰ কিউব সিমেন্ট থাকে 0.0035 মিটাৰ কিউব হেতু যদি আমি ডিভাইড কৰো will get the number of bags that is 6 the first method invented for playing the projector যেটো ফার্স্ট মেথড আমি ইনভেন্ট কৰা হৈছিল বাৰ্চাৰ মেথড এটো পাই হদি থাকে the construction of temporary structure to support unsafe structure temporary structure যদি আমি to support an unsafe structure then we will use soaring is used for temporary structure to support an unsafe structure okay next is the bill for payment of the contractor is prepared from entries in the casebook ot ebla prepare kora hoy then question number 66 ot amak kudise the system of providing vertical GI pipes in a building is fire hydrant provide kora hoy the relations of between the modulus of rigidity Z and the modulus of elasticity E given in terms of Poisson ratio is E is equal to 2G 1 plus me. You have to remember this. And hardness of water can be removed by boiling if it due to calcium bicarbonate. Calcium bicarbonate jodi thake teti hardness to amar remove kora hoy. Okay. For a simple supported beam of length L carrying a point load W, the center of the beam and a moment of inertia I, the modulus of elasticity. So simple supporter khetot modulus of elasticity WL cube by 48 hoy. Or for cantilever beam PL cube by 3I. Mono rakhibo. The variation of volume of liquid with the variation of pressure is called compressibility. Okay. The flow at which the liquid particle has definite path and the path of adjacent particle do not cross each other, then the flow is known as streamline flow. You have to remember this. This is our question number 72. The context in which the contractor undertake the execution of a work to complete all respect within the specified time frame for a fixed amount is etu ami lump sum contract boli kom. Okay, specified time frame jodi thake a simple supported beam of span L carries in concentrated load W at its mid-span the maximum bending moment will be WL by 4. Pitot tube is used to measure velocity at the stagnation point. Okay, the ratio of direct stress to volume strain is bulk modulus. Mono rakhibo. While submitting a tender, the contractor is required to deposit some amount with department as a guarantee, and this deposit man is known as earnest money. Mono rakhibo. When the body is floating in the liquid is given in a smaller angular displacement, it is start and oscillating about a point, and that point is known as metacenter. Have to remember this. Next, amaku this if the B is the width of the formation, D is the height of embankment, size flow of S is to 1 for a highway with no traverse flow, the area of cross section, hey area to me BD plus SD square ho jabo karon ifale half SD square ifale half SD square and ifale aibo BD. So if you do the summation, then we will get BD plus SD square. So I think you people can easily get this. Next amar hodi is the ratio of cross sectional dimension of a column should not be less than column khetot cross sectional dimension to kiman hobo pare 0.4. Okay. Next amar hoise in a tank of a channel and knots is used. Knots e amar ki karone use kora hoy discharge measure korar karone. Okay, intensity of an earthquake or intensity ami Richter scale measure koro. The spacing of a lateral ties to be used as a special confining reinforcement should not be greater than 100 mm. Okay, mono rakhibo.
For a most economical rectangular section of a channel, the hydraulic mean depth is kept equal to half the depth of the flow. Okay, মনত ৰাখিব. Next আমাক কৈছে the moment of inertia of a circular section about any diameter is pi d4 by 64 মনত ৰাখিব. For 1 cubic of meter masonry, the number of bricks required is 500. Okay, will we now আমি 85 টা question complete কৰিলো আৰু 15 টা questions আছে আমি quickly এই 15 টা question complete কৰিব try কৰা হ'ব. Next আমাক কৈছে measurement books are used to record. Measurement books আমাৰ কি কাৰণে use কৰা হয়? Measurement of construction, yes. Measurement of supply of material, yes. So both A and B is the correct. What is the simple moment equation? M by R equal to E by R equal to F by Y. মনত ৰাখিব. The thickness of plastering is usually 12 mm. মনত ৰাখিব. The performance of specific tasks in critical path method is known as specific tasks to আমি activity বুলি কওঁ. The relation between the number of joints and the number of members in a simple truss is n equal to 2j minus 3. Okay. The science which deals with the sound insulation in a building is known as acoustic. Okay, acoustic is the sound insulation. So the process of inspiring the subordinates do a work or achieve an objective is called motivation. Okay, motivation. The term which is used to means the regulation of admitting more or less sunshine is called elegance. মনত ৰাখিব. আপোনালোকে যদি এই চেনেলটো চাই পেলাই যদি হেল্পফুল হৈছে বুলি আপোনালোকে ভাবে দেন প্লিজ সাবস্ক্ৰাইব কৰক, শ্বেয়াৰ কৰক ফ্ৰেণ্ডছৰ লগত, কাৰণ এটা ভিডিঅ' আপলোড কৰিবলৈ বহুখিনি কষ্ট কৰিবলগীয়া হয়. মই এতিয়ালৈকে একে লেঠাৰে 93টা কুৱেশ্যন সলভ কৰিছোঁ আৰু 7টা কুৱেশ্যন আছে. চ' আপোনালোকে যদি এনেধৰণৰ ভিডিঅ' আৰু পাব বিচাৰে দেন প্লিজ কমেণ্ট, লাইক এণ্ড ছাবস্ক্ৰাইব কৰক চেনেলটো. অ'কে, নেক্সট আমি আৰু 7টা কুৱেশ্যন ডিছকাছ কৰি আজিৰ ভিডিঅ'টো এণ্ড কৰিম. আৰু 7টা কুৱেশ্যন আমাৰ ভেৰি চিম্পল কুৱেশ্যন সুধি আছে. দ্য চিলিণ্ডাৰ ৰেচিঅ' এলং দ্য কলম. কলমৰ চিলিণ্ডাৰ ৰেচিঅ' কি হয়? লেন্থ অফ কলম ডিভাইডেড বাই লেছ ৰেডিয়াছ অফ জাইনেশ্যন. অ'কে, মনত ৰাখিব. ফৰ এ column having an actual length L and moment of inertia I, the modulus of elasticity E, whose one end is fixed and other end is one is free দিছে, another end to আমাৰ hinge দিছে. That means আমাৰ effective length to কিমান হৈ যাব? আমাৰ effective length will be 2L. Okay, our effective length will be √2L. Okay, আমি যেতিয়া এটো হেৰি কৰি দিম স্কয়াৰ কৰি দিম কি হ'ব? √2L টো 2 এটা তলত গুচি আহিব. সো আমাৰ অপচন A is the correct answer. Okay, next আমাক সুধি আছে in absence of detailed design যদি আমাৰ absence থাকে আমি কেনে ধৰণৰ procedure obtain কৰো? detailed design যদি আমাৰ absent থাকে আমি basically কি কৰো? 5 to 10% লও. Okay, এই কুৱেশ্যনটো आंसर 2 pi e square by I square মনত ৰাখিব, because আমাৰ যেটো ইফেক্টিভ লেন্থ হেতু L by 2 হৈ গল. Okay, L by 2 is the effective length. Next, Gauss pressure is equal to Gauss pressure মানে কি? Absolute pressure minus atmospheric pressure. Okay, absolute pressure minus atmospheric pressure মনত ৰাখিব. Reynolds number কি হৈছে? Reynolds number is the ratio of inertia versus viscous force. যদি আমাক কয় দিয়া inertia versus gravitational force, then we will go for 4 number. Inertia versus elastic modulus, we will go for Euler numbers, or if it's asking with inertia versus surface, then we'll go for the Weber number. Next we will ask the what is the size the bar in a literal die should have an extension after 135-degree hook, not less than. So amar ki 135 less than not less than 12.5. So generally diameter to kiman hoy 8 মান hoy. 12 into 8 jodi koru eto approximately 96 ahi ase, mane 100 or tolot hobo nware. Okay, Bernoulli's theorem কি কোনটো কনজারভেশন ফলো কৰে? এনার্জি. সো এখিনি আছিল আমাৰ কমপ্লিট কুৱেশ্যন. আপোনালোকে যদি চেনেলটো ভাল পায় প্লিজ লাইক, সাবস্ক্ৰাইব এণ্ড শ্বেয়াৰ কৰক. থ্যাংক ইউ.